قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. رب العالمين، وأفضل الصلاة وأكمل التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашлар, бугюн насигьатыбыз, ваъзабыз болажакъ, Аллагь буюрса, межитлени гьюрметлерини гьакъындан, межитни гьакъындан, гьюрмет этмекни гьакъындан болажакъ. Абуллайс Самаркъанди деген уллу шайыхланы бириси, Аллагьны валилери, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисин гелтире, Абу Гьурайратдан табалакъ эсгерип гелеген. عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. Сизин биригиз межитге гирген заманда олтурмасын деп айта, эки ракаат сюннет намаз къылмай туруп деп айта. Дагъы да бир гезик, بلغ أبو الدرداء, Абу Дарда да, Салманул Фариси де, булар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабалары, бек ювукъ къурдашлар болгъан. Бир гезик Салманул Фариси къул сатып алгъан, оьзюне бир къуллукъ этмеге деп айтып. Бу Абу Дардагъа етишип бу хабар, Абу Дарда кагъыз яза Салманул Фарисиге, айып эте туруп кагъызында: «Гьей къардашым, сен парахат бол, – деп айта, – ибадатдан, сагъа бир балагь гелип уьстюнге, ибадат этип болмайгъан болгъанча, ибадат эт, гьали эт, – деп айта. – Гьали гириш ибадат этмекге», – дей. Дагъы да сен ниъматлан, алай адамланы дуасы булан оьзлери балагьгъа тюшген деп айта. Ай, дуа, балагьгъа тюшген адамны дуасына Аллагьу Таала жавап бередир дей. Ай, шоланы дуасы булан пайдалан деп айта. Ва дагъы да сен рагьму эт етимлеге, оланы башларындан да сыйпа, эгер янынга аш бар буса, шоланы да ашат деп айта. Шулай этмек булан сени юрегинг йымышакъ болар ва гьажатынга етишерсен дей. Дагъы да Абу Дарда айта: «Мен бир гезик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны янында эдим, – деп айта. – Бир гиши гелип кант этди, – дей, – Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа: „Гьей Аллагьны элчиси, мени юрегим къасават баса, – деп айта. – Ай, гюнагь ишлеге къаймаслыкъ эте, ибадатгъа белсенип болмай. Не этейим?“ – деп айтып сорагъан. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: „Сен сюемисен, – деп айта, – юрегинг йымышакъ болгъанны, сени гьажатынга етишмеге?“ – деп айтды. О заман бу гиши айтды дей: „Сюемен, гьей Аллагьны элчиси“, – деп айтды. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бу гишиге жавап бере туруп айта: «Сен рагьмулу бол етимлеге, оланы башларын да сыйпа, ва сени янынга аш бар буса, оланы да ашат. Шулай этмек булан сени юрегинг йымышакъ болар ва сени гьажатынга битерсен, гьажатынга етишерсен», – деп айтды. Дагъы да Абу Дарда кагъызына яза туруп айта: «Я ахи, гьей къардашым, сени межитлер уьйлеринг болсун. Ай, уьйден эсе межитде кёп бол», – деп айта. «Мен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны эшитдим, – дей, – айта туруп: „Гертиден де ол межитлер адамланы уьйлери боладыр, Аллагьдан къоркъгъан адамланы. Ай, Аллагьдан къоркъагъан адамлар кёп юрюйдюр межитлеге. Олар ичинде кёп белсенедир, ибадатлар этедир, намазлагъа юрюйдюр“, – деп айта. Ва дагъы да Аллагьу Таала сёз бередир алай адамлагъа, оьзлени уьйлерин межитлер этип тутгъан, межитлени уьйлер этип тутгъан, оьзлери межитлеге кёп юрюйген адамлагъа Аллагьу Таала сёз бередир оьзлени ругьларын йымышакъ кюйде, рагьат кюйде алмагъа ва сырат кёпюрден оьтгермеге, жагьаннамны отундан сакъламагъа, ва Аллагьу Таала оьзюне рази болар», – деп айта. قال حكيم بن عمير صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم: كونوا في الدنيا أضيافا. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабасы Умайр деген эсгериле, Умайрны уланы Гьакимден табалакъ эсгерилип геле. «Сиз дюньяда болугъуз, – деп айта, – бир къонакълар йимик». Ай, къонакъ адам нечик бола, бир къонакълай баргъан заманда къайтарып гетмеге къарап тура. Ай, шолай къонакъ йимик болугъуз деп айта дюньяда. Ва дагъы да межитлени сизин уьйлер этип туругъуз. Ай, межитлерде кёп юрюгюз. Дагъы да сизин юреклеригизге уьйретигиз йымышакъ болмакълыкъны деп айта. Грубый болуп, къалын болуп адамлагъа сёйлемегиз де. Йымышакълыкъ булан, тынч, аривлюк булан айтыгъыз дей. Йымышакълыкъны уьйретигиз юреклеригизге де. Дагъы да Аллагьу Тааланы гьакъындан кёп пикру этигиз, кёп ойлашыгъыз гьар бир затны гьакъындан, ва дагъы да кёп йылама да йылагъыз, Аллагьу Таалагъа товбалар этип. Ва сизин уьстюгюзге тюшюп къалмасын деп айта сизин нафсларыгъыз. Ай, нафсы айтагъанны этип, олагъа мутигъ болуп къалмагъыз дей. قال قتادة رضي الله تعالى عنه: ما كان للمؤمن أن يرى إلا في ثلاث المواطن. Бусурман адамгъа ярамайдыр уьч ерде тюгюл эсе гёрюнмеге деп айта. Межитлердир оьзлени безендирген ибадат булан. Ва оьзлени уьйлери де, оьзлени ичине гирип яшайгъан. Ва бир адамда гьажаты бар буса, оьзюню ичинде гюнагьы ёкъ. Гьай, бир гьажат саялгъа да ярайдыр. Шо гьажатынгны Аллагьу Таала асси болагъан иш тюгюл буса деп айтып. وقال дагъы да Назагь бин Сабрат: المنافقون في المسجد كالطير في القفص деп айтып. Мунафикъ адамлар межитлени ичинде бир жымчыкълар йимик боладыр, клетканы ичиндеги йимик. Гьай, клетканы ачгъан заманда жымчыкълар нечик къачып чыгъа тез. Мунафикъ адамлар шолай боладыр межит ичинде. Мунафикъ адам кимдир, къардашлар? Мунафикъ адам деп айта, оьзю халкъны арасында турагъан, намазлар да эте халкъ булан бирче, оразалар да тута халкъ гёрюнеген заманда, межитлеге де юрюй, амма юрегинде Аллагьгъа инанмайгъан адам. Ал юрекде янгыз ерде намаз да этмей, ораза да тутмай, ибадат да этмей, бир зат да этмей, Аллагьу Таалагъа инанмайгъан адамгъа айта мунафикъ деп айта. المنافقون في الدرك الأسفل من النار деп де эсгериле дагъы да. Мунафикълер жагьаннемни лап тюпдеги къатлавунда боладыр. Лап бек азап берилеген еринде болажакъ. Капирлерден де тюпде болажакъ. Шо мунафикълер межитлени ичинде тез къачып чыгъажакъ, къачып чыгъа дей. Кёп заман туруп болмай. Жымчыкълар нечик клетканы ичинде туруп болмайгъан йимик, шолай тез чыгъып гетер. وعن خلف بن أيوبдан эсгерилген: أنه كان جالسا في المجلس. Бир гезик межитде олтуруп тура эдим деп айта. Бугъар оьзюню къулу гелип бир масъаланы сорагъан. О заман бу адам чыгъып межитден, Аллагьны валилери болгъан бу гиши, чыгъып межитден бугъар жавап берди деп айта. Муну гьакъындан гелген заманда къайтарып межитге сорады деп айта муну ёлдашлары. Я неге чыкъдынг, муна жавап берип къойгъанмысан, ярамай эдими дагъы деп айта. Бу Аллагьны валиси айта: мен шулай замандан берли дюнья калам булан межит ичинде сёйлемегенмен деп айта. Гьали де шогъар жавап берме сюймедим деп айта. Ай, дюнья иши болгъан буса ярай, шогъар жавап бермедим деп айта. إنما يصل للعبد منزلة عند الله تعالى إذا عظم أوامره وعظم بيوته وعباده. Аллагьны янында уллу сыйлы даражалар боладыр алай къулгъа. Аллагьу Таала уллулагъан, Аллагьу Таала буюргъан ишлени юрютген заманда, Аллагьу Таала борч этген затны юрютген заманда, арек болугъуз деп айтгъан затлардан сакълангъан заманда, ва Аллагьны уьйлерин уллулагъанда, сыйлагъанда, абурун билген заманда, ва Аллагьу Тааланы къулларын да билген заманда абурун, сыйын, шо заман Аллагьны янында шо адамлагъа даражалар, сыйлы даражалар, уллу ерлер боладыр деп айта. والمساجد بيوت الله. Гертиден де межитлер дюньядагъы, олар Аллагьны уьйлеридир. فينبغي للمؤمن أن يعظمها. Тийишли боладыр бусурман адамгъа шо Аллагьны уьйлерин сыйламагъа, абурламагъа, гьюрметин сакъламагъа. Ким шоланы, межитлени абурун сакълагъан заманда, Аллагьу Таала да шо адамланы сакълар деп айта. وقال بعض الزاهدين أنه قال. Дюньягъа арт берип, даим Аллагьгъа ибадат этип турагъан адамланы адам айта: мен, деп айта, межит ичинде бир заманда аякъларым узатмадым узунлайына, деп айта. Ва межит ичинде бир заманда таянма да таянмадым, деп айта, бир затгъа багъып. Ай, югюнюп, тобукъларыма олтуруп ибадат этейим, деп айта. Ва дюньяны калам булан да бир керен де межит ичинде сёйлемедим, деп айта. Бу затланы, къардашлар, сизге мен айтамандыр, дей, оьктем болуп тюгюл. Шу адамлар сизде эшитип шулай затны, табигъ болуп тынгласын деп айтып. وعن أوزاعي رضي الله عنه قال: خمس كان عليهن رسول الله. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам беш затны юрюте эди деп айта. Сиз де шогъар табигъ болугъуз арив кюйде деп айта. لزوم الجماعة. Сиз даимчилик этигиз жамаатгъа. Жамаат намазлагъа кёп юрюгюз. Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам суннатына табигъ болугъуз. Суннатын къатты тутугъуз. Бир адамлар, бир зат айтсанг, суннат, суннат деп, бир де писиремей къоюп къоя. Суннатны дагъы да бек юрютмеге тарыкъ. وعمارة المساجد. Межитлени де тигигиз. Межитлени тигип бола эки кюйде. Булай ишлеп де тигип бола, ва ичине юрюп, жамаат юрютюп, шо жамаатгъа гирмек булан да тигип боладыр, къардашлар. وتلاوة القرآن. Къуранны охугъуздур, дей. وجهاد في سبيل الله. Аллагь ёлунда къазават этмекдедир. روي عن الحسن بن علي رضي الله عنه, асгьабаны уланы Гьасандан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны къызыны уланы Гьасандан эсгерилип геле. Ким адамда уьч зат болса, ким адам уьч затны юрютсе, шо адам Аллагьны хоншусунда болар деп айта. رجل دخل المسجد لا يدخلها إلا لله فهو ضيف الله تعالى حتى يرجع. Ким адам межитге гирсе, межитге гелсе, халкъ юрюй деп айтып тюгюл, Аллагь биллагь учун, намазгъа деп айтып, жамаат намазгъа, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан юрюген деп айтып, Аллагь биллагь учун ким межитге гелсе, шо межитден къайтгъанча шо Аллагьны къонагъы боладыр деп айта. Ва дагъы да адам бусурман къардашын гёрмеге барса, Аллагь биллагь учун, яда ондан бир кёмек деп айтып талап этмей, яда ону абуру, сыйы бар деп айтмай, Аллагь биллагь учун бусурман къардашын гёрме барса, шо къайтгъанча шо да Аллагь янына хоншу боладыр, къонакъ боладыр деп айта. ورجل خرج حاجا أو معتمرا. Дагъы да алай адамдыр гьажгъа чыкъгъан, яда буса умра къылмагъа чыкъгъан, оьзю чыгъагъан заманда да Аллагь биллагь учун чыкъгъан. Шо адам да Аллагьу Тааланы янына хоншу боладыр дей, къайтгъанча агьлюсюне, уьй агьлюсюне, уьюне. ويقال حصن المؤمن ثلاثا. Бусурман адамгъа сакълав уьч ерде боладыр. المسجد, межитлерде. وذكر الله تعالى, Аллагьны кёп эсгермекде. وتلاوة القرآن, Къуран охумакъда деп айта. Ким адамны, бусурман адамны шуланы бириси болса да, шо адам шайтандан сакъ болар деп айта. وعن حسن البصري رحمهم الله تعالى: مهور الحور في الجنة كنس المساجد وعمارتها. Женнетде гьюрю къызланы гебини боладыр межитлени сибирген, жыйгъан адамлагъа ва шоланы тикген адамлагъа деп айта. قال أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه: من أسرج في المسجد سراجا لم يزل الملائكة وحملة العرش يستغفرون له ما دام ذلك في المسجد. Ким адам межитге бир чыракъ салса, алдынгъы заман чыракълар болгъан, гьалиги заманда лампочкалагъа геледир дагъы бу гьадис. Ким адам бир чыракъ салса, бир лампочка салса шу межитге багъып, шо чыракъ ягъылып тургъан чагъы заман, шо лампочка ишлеп тургъан чагъы заман, шону уьстюнде малайиклер, аршны гётерген малайиклер даим Аллагьу Таалагъа тилейдир: «Гьей Аллагьым, шу паланча адамны гюнагьларындан геч», — деп айтып. Айта: «المساجد بيوت الله في الأرض». Межитлер олар дюньяны юзюндеги, олар Аллагьны уьйлеридир. «والمصلى فيها زائر الله». Шону ичинде намазгъа гелген адамлар, межитге гелгенлер Аллагьу Таалагъа къонакълай баргъан адамлардыр. Гьар бир къонакъны сыйламагъа борчдур. Ва Аллагьны уьстюнде борч къаладыр оьзюне къонакъгъа гелген адамны сыйлы кюйде сыйламагъа деп айта. قال فقيه رحمه الله تعالى: يقال حرمة المساجد 15 خصلة. Межитлени гьюрметлери 15 бардыр деп айта. Биринчиси салам бермек, экинчиси эки ракаат намаз, сюннет намаз къылмакъ деп айта. Бу ерде бираз ишкал тувула, сорав тувула. Биринчи салам бермек сюннетми яда эки ракаат тагьият намаз къылмакъ сюннетми деп айтып. Эгер межитни къапусу къыбла якъдан табалакъ геле буса, халкъ сизге багъып тура буса, бу заман сюннет бола салам бермеге. Неге, бары да халкъ сени гёрюп тура. Амма межитни эшиги артдан табалакъ геле буса, шу бизин жума межит йимик, халкъ гёрмей дагъы. Сюннет намаз къылып, сонг салам бермек сюннетдир. والثالث, уьчюнчюсю, ألا يشتري فيه ولا يبيع. Шу межитни ичинде сатыв-алыв этмесин, ва сатма да сатмасын, ва сатып да алмасын деп айта. Ва дагъы да межитни ичинде къылычын чыгъарып давлашмасын деп айта. Бешинчиси, бир тас болгъан затын излеп, шу затым тас болгъан деп айтып, ахтарып айланмасын деп айта. Ва алтынчысы да, لا يرفع فيه صوتا في غير ذكر الله تعالى. Межитни ичинде тавушун чыгъарып, гётерип, къычырып сёйлемесин дей. Абурлу кюйде, эниш этип, Аллагьны эсгермекден къайры тавушун бек гётермесин деп айта. Еттинчиси, أن يتكلم فيه بشيء من أحاديث الدنيا. Дюнья калам булан межитде сёйлемесин, ахтармасын шо дюнья каламланы. Олтуруп жагьиллер артда телефон ойнай, дюнья калам сёйлей, намаз этмей, бираз машгъул бола. Шо адамлагъа ярай айып этип айтмагъа. والثامن, сегизинчиси, لا يتخطى رقاب الناس. Инсанланы, адамланы инбашларындан абат алып, абат алып, алгъа багъып гелмесин деп айта. Дагъы да бир адам олтуруп къалгъан буса, шо ерде оьзюнден тез гелип, шу мени ерим, тур деп айтып, шону булан да эришмесин дей. Дагъы да намазгъа эретурагъан заманда бек тыгъыс этип, адам намаздан хантав болагъан кюйде, Аллагьу Тааладан хантав болагъан кюйде бек тыгъыс да этмесин дей. Ва дагъы да юрюмесин деп айта намаз къылагъан адамны алдындан табалакъ. Ва межитлени ичине де тюкюрмесин деп айта. Ва дагъы да бармакълары булан ойнап, къычыртып, шо бармакълары булан да ойнамасын дей. Ва межитлени тазаласын дей гьар бир нас затлардан, нажас затлардан. Гёрген буса, ай, жинли адамлар да не зат да этип къойма бола, о саягъа жинли адамланы да бираз арек этип тайдырсын дей. Бек гиччи яшлар буса да, эршини, яманны билмеген, шоланы да арек этсин дей. Ва икъаматул гьудуд, дагъы да шариат ишлени де юрютмесин деп айта. Урлагъан заманда къолун гесмек йимик, зина этген заманда таякъ урмакъ йимик, нечакъы бу ислам дининдеги иш буса да, межитлерде юрютмесин деп айта. Амма дюнья ишлени, топуракъланы, оланы гьакъындан сёйлемеге чи совсем де ярамайдыр, къардашлар. Дагъы да кёп эсгерсин деп айта Аллагьу Тааланы межитлени ичинде. Дагъы затдан хантав болмай, Аллагьны кёп эсгермек. Шулардыр межитлени гьюрметлери, этмеге тарыкъ. عن حسن عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يأتي على أمتي زمان يكون حديثهم في مساجدهم لأمر دنياهم ليس لله، فهو حاجة فلا تجالسوهم. Ахыр заман болгъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Мени умматыма бир заман гележек, оьзлер межитлени ичинде хабарлажакъ, хабарлайгъан хабарлары дюнья учун болажакъ, оьзлени ишлери дюнья саягъа болажакъ», — деп айта. Аллагь учун болмажакъ бу этеген ишлери. Шу адамлагъа сиз ювукъ да болмагъыз деп айта. Шулар булан бирче олтурмагъыз дей. Олар булан рази болмакъ чы къайдагъы затдыр. روي عن زهر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يكون الغرباء في الدنيا أربعة. Дюньядан арек болгъан адамлар дёрт тюрлю бардыр деп айта. قرآن في جوف الظالم. Зулмучу адамны ичинде Къурандыр дей. والمسجد في دان القوم لا يصلون فيها. Межитдир оьзюню ичинде намаз чакъырылагъан ва амма ичинде намаз къылынмайгъан. Ва Къурандыр оьзюнде, Къуран бар уьйде, оьзю Къуран охулмайгъан. Ва яхшы адамдыр яман адамланы къырыйында. Шу дюньядан табалакъ арек болгъан адамдыр. Шулай затлар бар буса, адамланы къаркъарасында тайдырмакъны къаст этмек тарыкъ, къардашлар. Къардашлар, шу межитни ичинде дюнья калам булан гьар бир топуракълар болсун, гьар бир ишлени магъа дагъы айтмагъыз, къардашлар, шуну айтма яраймы деп айтып. Шоланы айтма сюе бусагъыз, къырда чыгъып, арив айтыгъыз. Шунда айтгъан затны да къабул этмеген адам къыргъа чыкъгъанда да къабул этмей бирин де оланы. Мунда да этмежек, къабул этмей, онда да чыкъгъанда да этмей. О саягъа, къардашлар, шу межитни ишлерин, межитни, дюньяны ишлерин къырда къояйыкъ. Ахыратны ишлерин межитни ичинде юрютейик, къардашлар. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Салатул жаназа.